Deporte ta fundamental pa bienestar i desaroyo di nos hubentut i komunidat. E siman aki e atenshon ta dirigí riba e kalidat di guia tékniko den nos futbòl lokal. Den un kòmbersashon eksklusivo ku instruktor Ronnie Trouwloon, kende ta na Boneiru pa guia coachnan di futbòl, nos a eksplorá su vishon i eksperensiá pa elevá e nivel di coaching na nos isla. Ami konosé Ronnie komo un meneer hopi eksperensiá den futbòl. Awor ki Ronnie ta na Boneiru, nos por konta ku Ronnie su eksperensia pa aportá na futbòl di Boneiru? Bon, si nan hasi un apelashon riba mi, mi kontesta ta sí. Sigur ku sí, pasobra tin hopi hende ta bisa, ok, nan a baha ku penshon, nan ke disfrutá, nan no ke mete atòl ku futbòl. Plus, Ronnie sí ta disponibel ke ta bai. Bon, mi ta disfrutá di un banda dje penshon, pero di otro banda mi mi tin hopi tempu dor di ku mi nada ta hasi n'e momentunan aki. Dus mi ta bezig ku dos bia pa siman ku Real Rincon, e sobranan dia di siman mi ta liber. Ultimo ku mi ta kòrda Ronnie tabata instruktor di coachnan na Kòrsou. P'esei tambe nan por hasi apelashon riba Ronnie ku por bira komo instruktor pa coachnan na Boneiru aki? Bon, si nan hasi un apelashon riba mi, mi por duna un kontribushon. Mi ta mira dikon lo mi no lo mi no ke hasié. Si bo tin un un konosementu e ta haña balor solamente si bo pas'é over pa un otro. Esei ta bale la pena. Kon Ronnie ta mira e situashon ora aki ku ya tin un konflikto entre federashon ku nan a baha direktiva i foral pa e futbòl ku ta wòrdu pará? Ki efekto esei por tin riba e timnan i hungadó di Ronnie su eksperensia? Bon, e eksperensia ku bo tin ku si na un momento dado ku un federashon tuma e desishon di para e kampeonato, Nos nos no ta profesional dus bo ta haña hopi bia e efecto ta bin ku e hungadó no ta asistí na training mas. Anto e kondishon físika ta bai atras, e interes no t'ei mas. Anto Boneiru tin ku paga tino den e sentido ku beisbòl por bira enemigo di di futbòl. E lokual ku ta pasa na Kòrsou tambe. Bo haña e interes e mama ku e tata ta hiba e yuinan debí ku nan tin e speransa òf nan ta mira mas aya ku e ta dotá ku hopi sèn su tras. Dus e chèns ta grandi ku nan ta bai laga e yu òf push e yu den e direkshon di beisbòl i no den futbòl. Pasobra futbòl ta manera ku kada bia tin un problema. Futbòl na Boneiru ta pasando den tempu di insertidumbre. Miéntras deporte mester ta un motor di union, desishonnan kontroversial den Federashon Futbòl Boneriano ta lanta inkietut. Eks presidente Ferdinand Bernibela ta duna un bista krítiko riba falta di transparensia i retonan ku ta menasá nos futbòl lokal. Awe nos ta skucha su yamada urgente pa responsabilidat i un rumbo nobo pa e futuro di e deporte. Ya mi tambe komo antes mi tambe tabata den direktiva di di FFB. Anteor mi ta pa mi tin hopi preguntanan den manera ku e kos a tuma luga. So ya tin proseduranan eigenlijk ku manera Lucho tambe ta trese dilanti tin sierto kódigonan, proseduranan ku mester tuma luga anto Mi a ripará ku hopi di e eseinan no a tuma lugá. Anto, pa por ehèmpel, ya bo a ta baha un direktiva, anto bo di repente bo ta tende ku tin un un presidente òf un komishon interino. Anto n'e momento ku nan a baha e direktiva, anto bo ta puntra bo mes, a vota e timnan a vota pa Soyate, e timnan ta esunnan ku bo baha direktiva, anto n'e momento ku a baha direktiva tabata tin un tabatin votashon atrobe pa skohe e direktiva interino. Esei ta e preguntanan. Anto Concacaf si bo baha un si bo baha un directiva bo ta haña bo ku bo tin ku manda karta, karta pa Concacaf pa CFI pasobra eseinan ta kosnan proseduranan ku mester tuma luga. So si bo no a si bo no a pasa dor e proseduranan Ken ken ta responsabel? Manera nan ta bisa ken ta bisa esun responsabel? Pasobra si una bes bo baha un direktiva ta bo tin ku sòru pa sigui kampionato pasobra eseinan a wòrdu eseinan a wòrdu votá kaba den por ehèmpel den den. Reunion general ku kampionato ki kuminsá tuma lugá. Anto ta p'esei mi ta bisa prosedura bo pa bo baha un ekipo. Si por ehèmpel si bo bisa bo no ta akuerdo ku e presidente bo por a tuma desishon di pone e presidente riba non aktif pasobra manera mi a komprende tambe nan ke pa sierto miembronan di direktiva bin bèk o si bo a baha direktiva kompleto o ta kon bo ke pa sierto miembronan bin bèk signifiká ku e ora bo mester a pone e presidente riba non aktif anto sigui funshoná ku un presidente interino por ehèmpel anto kaba e kampionato anto esei ta mas esei ta mas lokual ku bo por pensa en bes di baha e direktiva kompleto pasobra si bo baha e direktiva kompleto Ta esun ku bai e ta bira responsabel. E kambio di direktiva den Federashon Futbòl Boneriano ta lanta hopi pregunta tokante maneho interno. Eks presidente Ferdinand Bernabela ta hiba palabra awe i ta kuestioná e proseduranan ku a ser sigui pa baha e direktiva i instalá un di interino. Kiko ta e reglanan i ken ta responsabel? Bernabela ta elaborá. Si ta deskonfiansa, anto pakiko bo ke, bo ta bisa pakiko bo ta bisa ku e direktiva no a funshoná? Awor tin, awor tur e e direktiva ta konsistí di sierto personanan, asta nan di nan ta wòrdu skohé dor di tim pone ei den nan via votamentu, via reunionnan. Awor bo ke baha e direktiva anto bisando bo ta bisa uno e direktiva no ta funshoná. Tòg bo ke sierto hende na direktiva bèk den bo organisashon, den bo e kos interino. Awor mi ke menta ta kiko kiko kon e ta bai pasobra bo mes ta toka bo mes ta bali. Anto mi ta bisa tin tin kosnan ei den nan tin hende trahando ku a hasi malversashon antes. Den den ekipo plus den FB anto mi ta puntra mi mes hallo kon un hende asina por ta den direktiva mi no ta bai menta nomber pasobra e persona mi sa ta ken anto mi ta ora mi mira e kara nan mi bisa hey kon por ta posibel pero ami ta kere ken ken por komprende ora bo baha un direktiva bo tin kosnan proseduranan ku mester bai por ehempel dokumentonan ku mester bai banko. Documento cu nan mester bay CFU, mester bay NAVI of sorry Concacaf. Ki con bo kier bo te baha un directiva anto e procedura di documentonan ey pasobra tabata esun tabata bay ey awor ta ken ken ta keda den funcion un no tin directiva toch e den momento cu bo bay ey ta e directiva interino ta tin cu tuma e responsabilidad niun otro hende mas.